Bo. Tabu', semprot. Karo om. Bâbân tabu', semprot berat. Mè' kennèng ciom, sial mbiyan. Lah mon la semprot kakabbhi terantisipasi. Èciom apana bhâi senneng la. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpènthang kalèncapna strawberry. Suami mana yang nggak suka? Nongngep ka monteng bu nangka, alèkser ka tabu' bu durin, ya. Nongngep bâbân tabu' bu ko' kerrèng molaè sabâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum" itu kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpaslameddhâ sareng Allah." Maka jawabannya harus tegas, yakin, dan kompak. "Waalaikumsalam." Èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padhâ èpasalamet sareng Allah. An-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabâs tok ka salèrana rèng alim, ghân ngolatè, ibadah la. Mangkana jhâ' du'-nondu'. Mon du'-nondu' ada dua kemungkinan. Nondu' yang pertama betul-betul mendengar. Sehingga tatkala diri merasa banyak dosa, tanpa terasa nyapcap, aghili aèng mata, segera istighfar ka Ghustè Allah. Tapi nondu' yang kedua yang bahagia, sè palèng bahaya, nondu' tangèddhâ. Nah, mon nondu' karna tangèddhâ, sè nyapcap aghili, jail-jail mereka. Sekali lagi, ayo pakompakaghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, segenap jajaran pemerintah setempat, wabil khusus Bupati Sumenep, alhamdulillah hadir èngghi, beserta staf èpon yang saya muliakan, segenap jajaran pemerintah setempat, kepala desa sè bâdhân kaulâ ngormatè, hadirin kaum muslimin muslimat, tepatnya di Desa Rombiah Timur, Gending, Sumenep, rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah malam ini kita dipertemukan Al-Fakir Abdul Malik Sanusi untuk kali pertama menyapa masyarakat Rombiah. Ghi. Rombiah, kan ghi. Ini merupakan pertemuan awal sepanjang kaulâ odi' buru mangkèn paju ka ka'anto. Alhamdulillah, mudah-mudahan ini merupakan pertemuan yang terus berkelanjutan. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ apolong neng sowarghâna Allah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim Wahdinal husna bihurmatihim. Wa amitna fi tariqatihim. Wa mu'afatin minal fitani. Ngèrèng sareng. Ya Rasul, salamun alaik, ya Rafiq niwad daraji, atfatan ya ji. Ya Uhailal judi wal. Sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ ètotta'na barokah sareng Allah. Sè atanè barokah tanèna, sè adhâghâng barokah dhâghângnga, sè pejabat barokah jabatna. Hidup tanpa keberkahan apalah arti? Harta kekayaan tidak menjamin keharmonisan rumah tangga. Pangkat jabatan tidak menjamin kemakmuran berkeluarga. Jhân soghi orèng, jhân rajâ cacobâna odi'. Jhân tèngghi pangkatta orèng, jhân rajâ fitnana. Ngaghâli, Bu, ghi? Yang terkadang dalam gambaran hidup sering kita temukan, ghi' malarat rukun, soghi sakonè' tokar malolo. Bâdâ. Ghi' malarat rukun, soghi apèsa, Pak. Bâdâ. Nèka modi ghâllu nèka. Korang nèka sabâ' èrèng bisaos, mèjana nèka sabâ' èrèng. Lè, neng kanto. Pamereng, pamereng. Mè' kakasa'an, jhângka'an pas pakadâ' malè. Bâh. Kata-kata. Lè, sènèka. Nah, sènè, bânnè, mèrèng sènèka. Lah, bagus. Jhângka' pakadâ'. Kuat. Monten ghulâ nganti, wis, cokop. Alhamdulillah, cokop sènèka. Ngenalè, ngenalè, pagghun Ibu, ngghi. Dhâddhi, ta' tanto soghi rèya jhân damai. Ghi' andi' sepeda panjat dhâri Rombia rèya, segghut mènta ater ka Sumenep. Nè'-binè', kalakèna. Jarak tempuh dhâri Rombia ka Sumenep jhâu napa bhunten? Tapi bagi orang yang berkeluarga diberi keberkahan oleh Allah, diberilah rasa cinta dalam keluarga. Karena sè lakè' cinta ka sè binè', èpakalowar sepeda panjat dengan modal cinta. Kenapa, Kiai? Karena cinta tidak mengukur jarak. Yang jauh akan terasa dekat bagi mereka yang bercinta. Èpakalowar bân sè lakè' sepeda, "Ya Allah, sè lakè' cè' korosa." Mangkana sè kalowar sè binè' cè' lempon. Tatangghâna ngoca', "Ya Allah, bâ' kowat eppa' rè marèn meddhâl." Lagi-lagi cinta bicara, cinta tidak mengukur beban. Orèng mola cinta yang berat akan terasa ringan. Ghi napa bhunten? Èbeddhâl bân sè lakè'. Alhamdulillah, yu. Dâpa' ghâ-ongghâ'ân ngakratap to'odhâ sè lakè'. Acerrèng sè binè', "Ka', ma' amonyè, Ka'." Nyaot sè lakè', "Maso' tello', Lè', maso' tello'." È dimma bâdâ to'ot maso' tello'? Èstona la copla ka po-copon kèng ta' la ngabâlâ. Kekuatan cinta. Para' dâpa' alon-alon, ojhân terros. Ya Allah, sè binè' ngoca', "Ngaop kadâ', Ka', yâ, ngaop, mè' sakè' empèyan." Apa jawabbhâ sè lakè'? "Ta' osa, Lè'. Engko' mon bân bâ'na, Lè', demi Allah, kamu wanita yang paling aku cinta. Jangankan diguyur air hujan, Lè', peluru sekalipun akan terasa indah perjalanan hari ini." Ètangtang ojhân, ètangtang bâdâi. Dâpa' ka adâ'na lon-alon, tapor kèlap sè lakè', Pa'. Nongngep neng paddun lon-alon. Tapè dengan kekuatan cinta, jâgâ polè sè lakè'. Abladas ka sè binè', "Bâdâ apa, Lè'? Bâdâ apa?" Can sè binè', "Celleng saparo bân mowana, la." kekuatan cinta. Kèna bhunten. Malam ini kita bertemu karena cinta. Kalau tidak cinta Rasulullah, untuk apa kita bertemu di sini? Kèna bhunten. Kè Malik nem arè adina pesantren, yu. Kaulâ dâri Bândâbâsa ampon nem arè. Saya tinggalkan pesantren, saya tinggalkan lembaga pendidikan. Sè palèng nèser ghulâ adina ma' nyaè nem arè. Istri saya hanya bisa menyapa saya setiap malam lewat WA dan SMS. Baru saja dia bertanya, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Dâ' iyâ, ra. Pamapan mon ka sè binè'. Arapa? Karna nèka parèntana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ma akraman nisa illa karim." Ta' molja orèng lakè' di hadapan Allah kecuali rèng lakè' sè amolja'aghi binèna. Karena hakikat perempuan itu bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah amanah titipan dari Allah Subhanahu. Open ka binè berarti open ka titipna Allah. Sayang ka binè berarti sayang ka titipna Allah. "Wala ahanahunna illa la'im." Dan tidak hina laki-laki di hadapan Allah kecuali laki-laki yang biasa menghina istrinya. Mangkana Kanjeng Nabi roh mon ngolok rajina selalu dengan kata-kata, "Ya Humairah, wahai yang merah pipi." Ngalem Kanjeng Nabi mon ka sè binè'. Kenapa? Karena karakter perempuan memang senang dimanja. Perempuan karakternya senang disanjung. Dan selamanya perempuan selalu butuh perhatian dari suami. Bhender napa bhunten, Bu? Yu, bhender napa bhunten? È-nyaè sè po-seppo aghellâ'. Arapa jhâi la ta' enga' polè molaè ri' bâri'. Mangkana, Pa', terutama sè po-seppo, bilâ sè nèndhâ'â Kanjeng Nabi. Yo, è-jhâi rè mon ngolok nyaè pamapan. Pola mè' bâdâ nyaè teppa'na ngocèk sambel neng è dâpor. Jhâi ngoca' ka nyaè. Dâremma oca'na, "Sayang." Coba la. Mon ta' alonca' nyaè bân cèk-kocèk ajâ ngoca' engko'. "Apa sih, Ayah?" Senneng ta' senneng? Pernah suatu ketika saya baca di Haikal Hayatu Muhammad, tatkala Sayyidah Khadijah ngènom, Kanjeng Nabi adhâbu, "Wahai Khadijah, tolong jangan kau habiskan minuman itu." Ternyata bânnya' weng-ghuweng mon neng è bâbâna. Yâ dinah la. Paènga' sè maso' ka lebbi kalambhi rè satèya. Tarap aja. Tatkala Sayyidah Khadijah minum, apa kata Nabi? "Wahai Khadijah, tolong jangan kau habiskan minuman itu." Terperanjatlah istri Nabi seraya berkata, "Fi muskilah, ya Rasulullah? Apakah minuman yang saya minum ini ada masalah, Rasul? Ada racun misalnya?" Kanjeng Nabi adhâbu, "Tidak, Khadijah. Kali ini saya cuma ingin minum satu gelas dengan kamu." Lebur ta' lebur? Takerjhât Sayyidah Khadijah, "Dhu, Ghustè, abdhina todus, Ghustè. Ajunan Rasulullah, ajunan suami bhâdhân kaulâ, tolonglah jangan ngambil sisa dari istrimu. Kalau boleh diizinkan, akan saya buatkan minuman yang baru untuk Rasulullah." Apa kata Nabi? "Berikan saja gelas itu bagi. Kali ini saya cuma ingin minum sisa apa yang kamu minum." Tatkala gelas diberikan, ta' langsung èènom bân Kanjeng Nabi. Gelas dilihat oleh Rasulullah. Diputar, èlèkser, dilihat-lihat di mana Sayyidah Khadijah meletakkan bibirnya. Di situ Rasulullah meletakkan bibirnya pula di bekas bibir istrinya sebagai bukti cinta Rasul kepada istri tercintanya. Lebur ta' lebur? Ayo, bâ-mbâ sè po-seppo rèya. Bilâ polè sè nèndhâ Kanjeng Nabi, "Mon bâdâ nyaè ngènom, jhâi ngoca', 'Nyi, jangan kau habiskan minuman itu.'" Nyaot nyaè, "Bâdâ apa, Ji?" "Aku akan minum sisa apa yang kamu minum." Wah, nèkèt bingkèng nyaè. Bhuruna bân ngala' tang rè-karè. Amolot ko' satèya. Èbâghi ghellas bân nyaè, èlèkser, èpoter bân jhâi, dilihat-lihat. Di mana nyai meletakkan bibirnya, di situ jhâi meletakkan bibirnya pula. Marè ngènom jhâi, nongngep jhâi pas kalènger. Arapa nyai buru Aminah ta' lo-bolo? Kapora ta' noro' ka ghellas. Tello arè maso' puskesmas. Makalowar kapor ta' noro' ka dheng-candhengnga. Mangkana bu-ibu dhâddhi muslimat, rèng binè' paraddhin ghi, yu, ghi. Paraddhin ghi. Perempuan itu bagaikan, dhâbuna Sayyidina Ali, karrayahin, bagaikan bunga-bunga. Kalau bicara perempuan identik dengan kecantikan. Perempuan itu cantik, apik, indah, harum, segar, mewangi. Ngaghâli ghi? Bu' tèngghi kodhu raddhin. Ibu bupati cantik luar biasa. Ma' nyaèna, binè ghulâ, pon andi' ana' pa'-empa', yu. Persis ghi' pagghun enga' na'-kana' SMA kelas 2, ro. Iyâ. Èkabâlâ ta' endâ' sampèyan. Anapa ma' pagghun raddhin kèyaè? Ih, Kè Malik open. Menu makanan betul-betul saya jaga. Asupan yang harus dimakan, ada daging, ada sayur mayur, ada vitamin. Pastè bhender èjâgâ. Ghu-lagghu soto babat. Siang rawon, malem lalapan. Minumannya jus wortel, es jeruk, penghilang kolesterol. Enter-ter bâdâ pa' bulân, amènnya' bughi ka ma' nyaèna. Kobâsa. Coba sampèyan nga' ghânèka kèya. Jhâ' dhâng-kadhâng neng rombiyâ dinna' rèya, Allah. 12 taon akabin, èberri' lop-kolop malolo sè binè'. Ghu-lagghu, dun labu. Sèyang, terrong. Èberri' toroy bân arè. Lem-malem nyarèaghi arnong ka ghâl-tegghâl. Iyâ, urusan odi', odi', Bu. Kèng coma parkembanganna sè binè' mon èberri' ghângan malolo, lempona bu kalembun. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Bâh, ma' akento', Lè', dun labuna merrè ka' bâk-bâk tabu'. Sapa sè sala? Iyâ sè lakè' ta' patè bhendher bâlânjhâna. Bhendher napa bhunten? La, mon la nè'-binè' raddhin, dâ' remma carana? Yu, tampakkan kecantikanmu di hadapan suamimu. Bibir jiyâ pamèra, yu, ghi. Lipstik jiyâ angghuy mon bâdâ sè lakè'. Sèngghâ sè lakè' takerjhât ngabâs bibirra. Ya Allah, ada buah naga di hadapanku. Mola bibir koca' buah naga, kan la para' èkombi'a berarti. Jhâ' neng dâpor malolo. Atana', ra-kora, sè lakè' dâteng dâ' emma, Lè', è dâpor, Ka', kalowar, Lè', ko' buru dâteng lako. Nyaot sè binè', "Dâ' enna' ra, Bu." Sè la èentarè bân sè lakè', "Ya Allah, maènga' Bu Tomang bibirra, Lè'." Sapa sè ngejjhubâ Bu Tomang? Mangkana dhi' binè' kodhu raddhin, ghi, yu. Karakter suami tolong pahami. Karna rèng lakè' rè dhâng-kadhâng ta' padâ katerro'anna. Bâdâ sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Bân arè èciom lè'èrra. Tèghâr ngop-nongngep ka gu-bangku sè binè'. Bâdâ rèng lakè' sè ta' senneng ka lè'èr. Kopèngnga sè rus-durus malolo sè binè'. Dâ' remma carana? Semprot ka parfum, yu. Ghi, mon senneng ka lè'èr, semprot. Senneng ka kopèng, semprot. Bâdâ sè nyorsor ka kalèncapna malolo, bâ'na. Bâgi nga' weng-ghuweng rowa sè lakè'. Iyâ, kalèncapna semprot. Iyâ, bu'-èbu' sè ta' patè tao ka karakterra sè lakè', iyâ antisipasi semprot ka kabbhina. Lè'èr semprot, kalèncapan semprot, ih. Mè' kennèng pentang bân sè lakè'. Ah, èciom. Bâh, cèlo', cèlo'. Semprot. Monteng, semprot. Karna rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas è dimma sè dâi bân sè monteng lagi. Embo, tabu', semprot. Karo'om, bâbân tabu', semprot bârâ'. Mè' kennèng ciom, sial, biyan. La mon la èsemprot kakabbhi terantisipasi. Èciom apana bhâi senneng la. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Èpènthang kalèncapna, strawberry. Suami mana yang nggak suka? Nongngep ka Monteng, bu nangka. Alèkser ka tabu', bu durin. Iyâ. Nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng molaè sabâ. Dâ' iyâ, rapa mapan, mon terro maso'a sowarghâna, servis harus memuaskan. Sebagai manusia, ayo satèya rèya introspeksi diri. Kèra-kèra abâ' rèya betul-betul ommat Nabi Muhammad sè ongghuwân apa enjâ'? Dan tatkala kita dicabut nyawa, bânnya'an ka sowarghâ apa ka naraka? Ayo kèr-pèkkèr dâri satèya. Ghulâ bân biyân manossa, kan? Bâh, ma' bâdâ sè ta' nyaot? Ma' sial, ko' teppa' ka apa ya, dâ' engko' rè? Ghulâ bân biyân manossa, kan? Èngghi, Kèyaè, pategghes abdhina manossa, Kèyaè. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia palèng bhâghussa makhluk, iyâ kala ontong abâ' èpadhâddhi manossa. Masthèna sampèyan bân marè asholat, angka' tanang, "Alhamdulillah, Ghustè. Abdhina ta' èpadhâddhi rèng-ghârângan sareng ajunan. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi mosèng, abdhina ta' èpadhâddhi wâng-ghuwâng. Manusia makhluk terbaik. Elastisitas tubuhnya luar biasa. Dinah la, Cong, nyaman molaè ghellâ', Cong. Jhâ' dhâk-kodhâk molaè. Berri' tè jiyâ, berri' tè. Molaè ghellâ' rè dhâk-kodhâk molaè. Nyaman. Nyaman ghellâ'. Pon. Dâremma carana, Kèyaè? Parajâ sokkor ka Allah. Mon wâng-ghuwâng nyalpang malolo. Mon embi' arangka' malolo, bhender napa bhunten? Manossa elastis. Asèla bisa, ngonjhur bisa, ghi napa bhunten? Nongngep bisa, ghentang bisa, bhender napa bhunten? Bâdâ embi' asèla, bâdâ. Enjâ' mè' bâdâ sapè, dhâr-nyandhâr pas dur ngonjhur. Bâdâ? Tadâ'. Wâng-ghuwâng nyalpang, katèmpa nyalpang, èpaghentang, car-kacaran, Pak. Bânnè aghâjâ, ta' tossè napanga polè. Tapè manusia elastis, parajâ sokkor ka Allah. "La in syakartum la azidannakum." "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Bismillahirrahmanirrahim. Kor la parajâ sokkorra, èberri' mata, bârâmpa mon mellè. Maè kala' dhep-kèdhebbhân malolo mellè ghellâ'. Allah sè aparèng mata, ghi napa bhunten? Di Malaysia ada teman saya, Dia mau melakukan pencangkokan mata di rumah sakit Singapura. Satu kornea mata itu ditebus berapa? 10 miliar. Tapè ta' endâ' kanca ghulâ nèka, gara-gara kornea mata yang mau diberikan ke anaknya itu adalah kornea mata orang yang mati kecelakaan dan matanya didonorkan ke rumah sakit. Kanca ghulâ nèka atokar lakè binè, "Enjâ', jhâ' pasang ka tang ana'." Arapa? Paghi' sè andi' mata jiyâ mè' nuntut ka tang ana'. Neng akhèrat paghi' bâ' matang mata sè èangghuy. Pangoca' dâi. Pas ècolek mata, ta' palang. Maèn lek-colekan salèng pasang. Pas nangès kanca ghulâ, "Ya Allah, Kèyaè." Andai saja ada orang yang ridho, ada orang yang rela mendonorkan matanya untuk anak saya, wallahi, Kèyaè, sèttong kornea mata akan saya tebus 10 miliar, Kèyaè. Larang ta' larang mata? Mè' ajhuwâllâ matana sampèyan. Enjâ', mè' èkabândhâ'â nemmen bhâko taon dâteng. Sèttong mata jiyâ 10 miliar. Sampèyan aghâbây compo' samiliar rajâ la. Mellè mobil sampèyan Pajero Fortuner 50 juta. Paving cempon sampèyan stainless paghâr, Pak. Palèng abi' neng 3 miliar. Andi' bengko, andi' mobil. Sisa 7 miliar. Ajhuwâl sèttong matè. Apa polè du'ân dhin sampèyan matana èjhuwâl, Pak. Ta' osa alako sampèyan, Pak. Kèrè ko'-roko'an malolo. Kèng matana obâ kalèker sampèyan, Pak. Larang ta' larang mata? Lalu pertanyaannya, mon ghulâ bân biyân èparèngè mata sebegitu mahalnya, lalu bentuk syukur kita kepada Allah, saarè samalem 24 jam waktu yang diberikan oleh Allah. Bhender napa bhunten? Saya tanya, porsi mata kita ngaji Al-Qur'an setiap hari sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Jujur, bâdâ 9 jam biyân ngajhi Qur'an? Bân arè? Bâdâ 4 jam ngajhi Qur'an bân arè? Bâdâ satengnga jam ngajhi Qur'an bân arè? Alhamdulillah. Jhâ' biyân ngajhi Qur'an satengnga jam nyapcap aèng mata. Bânnè hoso', katondhu. Ma' pa'-bapa' rè mon ngabâs iyâ mandi'è songay. Pas bâdâ bu'-èbu', dhi'-adhi' mandi'è somor èkennalè, "Wu, ya Allah, 4 jam ko' roko'an, Pa'." Sè la teppa' ka sè ngodâ, "Ya Allah, sip, sip, rè, sip." Can malaèkat ncola ka matana ko' paghi' neng akhèrat. Cè' meller. Mangkana bu'-èbu' totop bhâdhân ghi, Bu', ghi. Tubuhmu menggoda. Rambutmu mempesona. Punggung menggoda, apalagi di depan punggung. Menggoncang alam semesta. Mangkana jhâ' bukka' bân-srobbân, jhâ' bâlengngen rèng lakè'. Jhâ' ètemmo robbhu ka bâbâ. Arapa bânnè stroke, ngedrop ta' andi' tenaga. Mangkana dâ' remma nè'-binè' totop. Orèng lakè' dâ' iyâ kèya, kalau perempuan jami'u badaniha, seluruh tubuh. Tapè mon kè'-lakè', bainas surrah war rukbah. Dâri bujel ka to'ot. Totop è attasna bujel, totop bâbâna to'ot. Mandi ka songay, noro' bân bâr-lebbâr. Bânnè pas mokka' neng tas bâto. Èlor sot. Pas èperghem dhi'-andi'. Pa', kèdingngaghi, Pa'. Aorat bânnè neng satompo' jârèya, Pa'. Ma' ètekkem è adâ' malolo. Buri'na cè' celleng. Tatangghâna ta' ngoca', "Ya Allah, katonon bârâmpa kalè buri'na, Pa', sataon, Pa'?" Ma' tèghâr tadâ' bârna neng ajibân dâ' remma. Sala maso' ka songay, ya Allah, sap-nyapsap, sèyongan, bârkong, kalemmar, sampè' ka bâlâttangnga naè' ka attas tabut. Apa can bâlâttang, awas, motor tank, motor tank maso' mon dâ'. Dhusa mon nga' rèya. Mangkana dâ' remma sè bhendher, Kèyaè. Ayo, mon andi' mata pabânnya' ngajhi Al-Qur. Èberri' colo', ayo pabânnya' dzikir ka Ghustè Allah. Èberri' colo', ayo pabânnya' maca Jangan cuma pandai afitnah, jangan senang aghibah, membicarakan kejelekan orang lain, mengadu domba. Jhâ' yu, molot rèya èberri' bân Allah. Ayo pabânnya' dzikir, pabânnya' maca sholawat sebagai bentuk syukur kita kepada Allah.